Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Did come out and mi seh Mac Warren a seh, rude bwoy tek up him soap. Yeah. Almost, mi nuh know weh him do wid it. If a bathe him bathe wid it, him tek it complete. Ask Brooksy still. A party. Mi nuh know if I man at all. Mi nuh know who yuh know him man see a such man. Mi nuh know who, man. Man see a such man. Yuh lucky yuh know a who. So good yuh tell mi now. So good who tell yuh? Go on, man. Principle mi can seh tell mi. Yeah, man. Yeah, and that's why we rate him, yuh know, 'cause he's a real principle man fi true. Yuh know, long mi a puzzle fi dat puzzle deh. He's a man weh nuh hold back nothing, yuh know. I hear mi hear it from one time, yuh know. I seh a rude bwoy tek up brain soap, yuh know. Him mi hear it from. A him mi hear it from, man. So I believe round a perform. Yuh know, that's why so mi a tell yuh seh Proper tell yuh? No, but I must seh so mi live fi know. How mi fi know dat and look weh mi live up a Stony? Mi hear brain wid it and yuh a second man mi hear wid it. Yeah, yuh can hear mi wid it, but a hear mi hear. Yeah. Yuh waan run wid weh mi hear? Hear seh can go a court. Well, carry go a court then, nuh, 'cause nuh hear yuh hear. Hear seh can go a court. Lie, yuh see all di bwoy brain, a lie him a tell pon di dog, yuh know. A lie him a tell, yuh know. Weh brain fi get soap from? I mean, soap. Weh brain fi get soap? So soap nuh sell? Brain nah go buy soap, yuh know dat. So weh him use bathe? Nuh, but him people dem soap. Then dat man lef a Pipe Side, man. Okay, and forgot it. But a unu know wah gwaan and nah talk, yuh know, man. And dem seh such man come use it. A unu know wah gwaan and nah talk. So when him forward and see which part him a tek it from, him tell him, "Tek it." Yuh nuh want it back? A wah? Just so. Yuh nuh want it back? Mi do wah? Yuh know dat di man do? So weh him tek it from, bro? Mi never see. I never mi see. Di man just tell him seh tek it. Man tell him tek it. Weh him see it a come from? Want it back. Him fi tek it. Weh him see it a come from, bro? Him see, yuh know. Mi nah go lie to yuh. Brooksy must can talk when him see. Memba, I never mi see. Yuh nuh see, but yuh hear. Yeah, mi hear. What yuh hear? Yeah, that's why mi know seh, yuh know. Yeah, mi nah seh nothing. So look here, if yuh go a river, yuh and yuh bredrin, and yuh bredrin never carry him soap, and him seh, "Principle, gi mi a ladder up pon mi rock yah," yuh lend him yuh soap? Di ladder inna, yeah, man. Yeah. Mi nuh used to dat, man. Then if yuh see him a ladder him batty hole wid it, yuh a tek it back? Who? A man can't ramp wid mi soap. Then nuh dat di man see, man, and tell di man tek it. Yuh nuh want it back? No, sir, I can't. Then nuh dat wi a seh. All rock, him ask fi ladder up, yuh know. And when yuh look, him put it a batty hole. Man never lend him. Man never lend him. And worse, a nuh lend di man lend him. Di man lef him soap a Pipe Side, forgot it. And buy him fi come pick it up back. Bingo, him bingo one soap. So him no matter weh him waan put it, nuh, a fi him soap. Di man tell him, "Tek it." Yeah, yeah. Him nuh did haffi tell di man tek it. Di man did tek it already. Yeah. Yeah, because if yuh use it dat way, then yuh must bloodclaat tek it. A fi him things. I can't feel again. Yes, yuh must tell yourself seh yuh a tek this. I can't feel again. Yuh must tell yuhself seh yuh a tek this fi true, man. A fi him own, man. Him fuck up. Him shoulda rather him rag and put it back. Yeah. Then yuh see how him fuck up now if yuh never ketch him, yuh gone wid dat. Then some other man a rub dat soap deh pon yuh. Di man weh tek it from, di man weh lef use it. Cat, mi nah go go deh so, yuh know. It don't trouble di man weh come use it. Man use this ladder inna man. It couldn't trouble him. Nah, go deh so, yuh know. It wouldn't trouble him. It don't trouble him. Man, first him not, and that's why yuh nuh fi fuck around man thing. Yeah. Hey, how yuh fi go do dat? Fuckery yuh do, man. It was give to you. He give it to you. Fuckery dat. Man, use this ladder wood, yuh go tek di ladder batty hole. Start out. How him? Yes, no, man. So yuh see seh yuh get tamper wid right deh so. A fuckery brain do to yuh. Yeah, man, a fuckery. Yuh know when him come trouble di man soap. Yes, just trouble di man soap. Fuckery nothing like dat. Yeah, man, yuh nuh fi trouble dat. Nothing like dat. Yuh nuh fi trouble dat. Every woman yuh pass, yuh nah go. A cat a call yuh, girl. Yuh nuh fi trouble dat, yuh hear? Cat driving and a so driving go, yuh just boom and stop, yuh know. Yuh will tek up ghost, yuh know. No, sir. Yuh. And if yuh pass good woman and nah tek him up, yuh know, yuh tek up ghost. Nah tek up nobody. Yuh seh yuh nuh give people bribe. Weh? Fi dem shame mi? A nuh good something fi do. Mi tell yuh already seh mi is a man easy fucking shame, yuh know. True. And mi coulda ask seh if yuh a go down road and yuh feel like seh, well, mi a try tek yuh away or something. Mi nuh trouble people a road. I swear. No, sir. Cause yuh will tek up. Yuh think mi all waan slow down and seh, "Aye, baby," and it. Yuh know yuh will tek up trouble a road. Right now, mi rather call to a gyal out and speak. Yeah, man, yuh will tek up trouble a road. But yuh nuh trouble mi. Chunchy, yuh right, yuh will tek up trouble. No, I trouble nobody a street, brother. Yeah, come from anywhere a night and see woman lef him. Yuh pick up ghost, yuh know. Mi nuh pick up no woman, brother. First thing, when mi will see a general weh mi know and seh, "Yo, yuh a go out di road deh? Weh yuh deh pon?" And drop yuh out di road. My youth, when mi see woman, mi nuh look pon dem. Because guess what? Dem will waan face it wid yuh. Yeah, and mi easy shame yuh fuck. Yuh will pick up trouble too. Yuh see yuh driver wid him, yuh know. Yuh can, alright. Alright, all dat again, yuh see yuh driver wid him, man. Mi. Better him gwaan walk him. Anywhere yuh lef yuh yard and seh yuh a go, yeah, man, wid it pon yuh mind, yuh gwaan continue. If a walk yuh a go walk, walk. If a taxi yuh a go tek, tek it. Like yuh brother weh we see pon di piece a stretch deh down a Dover dis morning. A stop vehicle pon dat nice piece a stretch. Mi and yuh nuh plan go out. Him nuh gwaan walk. Mi and yuh plan go out fi bout mi a stop and tek yuh up. Mi and yuh plan go out. Stretch, yeah. And yuh did already tek it on and do some foreign. Mi pass some man a street, mi a tell some woman, nuh feel no way, but mi easy fi shame, brother. Yeah, man, mi nuh like shame. Yuh know seh last time too mi a forward down and see a girl from over river too. And mi pass her more one time a walk in and nuh tek him up, yuh know. Yeah. And mi nuh know one mind seh. Just ask him dis evening. And mi see him and di first thing mi tell him seh, yuh know, mi ask him seh, "Yuh a go down and like she done?" And seh, "Yeah, she a go down." But mi a tell her seh, "Woman, mi pass yuh all di while a road, yuh know. And my first, mi nuh know mi feel like ask yuh dis evening. But mi nah lie to yuh. Mi nuh waan nobody shame mi. So dat's why mi never really check yuh all along." Yeah, man. A nuh joke, yuh know, cat. Yuh will see a woman and she a try. Gwaan weh yuh a go, yeah? Mi beg yuh drive her all, yuh know. Mi nuh, yuh cyaan tell mi dat. Dat a nuh lie, yuh know. Mi a go bout my ways. Yeah, man, 'cause yuh too fucking friendly and tame. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, yuh cyaan too kind, cat. Dem will use it pon yuh. Yeah, man. Mek mama beat shank, brother. Yuh fuck. Man, yuh lef yuh yard fi tek taxi, tek it. Dat a happy man. Yeah, dogs think so. Yeah, man. Eh? Eh? So far. Yes, sir. Did one run the club. When I say run and I smell good. No. I say junction smell because when yuh nuh lick down dog a road all di while through my side. Dat a dog, brother. Yes, sir, nuh dog dat. No, sir. Yeah. Pig and dog. Dat pig and dog. Dat mi nuh waan cow then. Can be, but a bigger something fi dog. Dog nuh stink so, man. Yuh done stop smell dat already, man. Memba, dog a one likkle something, yuh know. Yuh sure a nuh one man fart or something? Then gas kinda pack up man a man from morning. I see it, yuh know. Yuh see what I say? And yuh coulda fart smell so. And yuh know, if yuh know seh go check up here, yuh seh, yuh know, mek a man know now, see how dat go on, yuh know, but, yuh know, yuh go know seh, yo, go check up. To be honest, no, that, yuh, who, me? From weh place a cat? And yuh open, yuh tough up. Yuh must tough up, yuh blood. Yuh must tough up. And yuh have nose clock wid yuh. Yeah, round a back him and dem a quarrel, brother. Round a block him and dem a quarrel, man. Remember from what day mi can't smell? Yeah, what wrong? How cause dat? I get cold. Di sense dem a go weh one one. Yeah, did ask one man one time, yuh know, Church. Yeah. Which part pan fi him body smell di most? Yes. Tell cat. I will tell yuh seh cat. But ah, boy. Fly yuh foot up and quick. 'Cause more than one somebody did deh. Yeah. Cat ask. Yuh nuh want nobody win. No, him foot up and quick. Seh him win. But him wrong, yuh know. Strong, him must know weh him a talk about too. Maybe fi him batty. Brother, yuh see overtake and come in, a think yuh woulda gone further. See, a deh so pan him smell the most. Yes, yes, him batty one. Yuh must know why. Put up and talk. Yuh know, like dem bright pickney a school. So him nuh bathe and clean that deh? Now that the man seh a deh so pan him smell the most, so yuh no business with bathe and clean. A check him now, check the other places. Which other? Like all back a him ears or, yuh know, and dem arm. Smell the most. Him likkle foot dem woulda stink and cheesy and something, but I don't realize what. See, deh so pan him smell the most. Well, a deh so him smell pan fi him body the most. Which part, which part pan yuh can? Mi nose. Your nose? A which part pan yuh smell the most, Principal? Me? Back a ears him seh. Oh, oh. Yeah, man, a whole heap a something mi tell yuh. Yuh can't choose. Back a ears, yes, sir, man. Where we a go? When dem talk about all cheesy foot and dem something deh, yuh nuh hear that? Yuh gone back a ears. Go yeah, man. Are you responsible? It's all right. Yeah, it's not too much somebody, man. Yuh see a fi yuh nose smell. My nose? Yeah. Yeah, yeah. Such man seh a fi him batty one. Yuh see a back a ears. A such man him feel like him did right too, yuh know. Yeah, man, such man correct, man. A deh so pan him stink the most. Aye. Mi never seh stink the most. Mi seh smell the most. But him never wait fi listen good. No, sir. Him put up and quick inna crowd, yuh know, man. The air the boss a try grab, man, the air. Yeah, yeah. Yeah, one a darkness, man. Can't carry her cat. A same thing we a talk about, yuh know, man. Yuh sorry fi him already, yuh know. Take her up, man. Stay there, yuh know. Yeah. But what's nice, lady a walk inna darkness. When time him reach, him just hear a voice seh, "Thank you." Yeah, man. And him nuh hear nothing, him nuh see nothing, a pussy hole. Trouble mi, him nuh gwaan weh him a go. Yeah. Yeah. Trouble mi, him nuh gwaan with nothing fi mi, yuh know. Yuh will find out. Yuh find out, yuh know. Yuh find all inna heaven and get hot, no bumboclaat like coal stove in here. Yeah. Pitch him out. Whole set a wash him like, yeah, yuh know. Him seh, "No, mama, yuh a pitch extra, it haffi come out." Yeah. Yuh done take him up already. Haffi come out. But when the gyal yuh take in, yuh nuh supposed to hot still, yuh know. Sexually. Inna which bush? Weh yuh seh, a coal stove yuh take up? Man, somebody a turn race. Yuh look so. Then weh that haffi do to yuh? Eh? That nuh trouble yuh. Nuh trouble mi, but I seh unu shoulda see that too. Fi wah? Mi and my youth. Weh unu watch blue movie for? No, sir. Eh? Weh unu watch blue movie for now, Brooks? Mi nuh waan see that. A night time, I already seh a likkle blue movie good fi unu, yuh know. A likkle blue movie good fi unu, yuh know. No. Because at the end of the day, it kinda mek yuh know seh, well, yuh people dem nuh. And if yuh sit down and watch a blue movie and nothing nuh wrong, it nuh move fi yuh, yuh know. Wow, wow. Yuh look good, yuh know. Yuh look good. Yuh see something pan yuh haffi get weh yuh hear. Yeah, man. Something from yuh ear, brother. From yuh ear. A weh yuh seh, man? Yeah. Something pan yuh nuh move, yuh nuh look good. Yeah, yeah, still. That a nuh shit. Yeah. Yeah, man. Real meds, man. I'm gonna give yuh the remedy one day, man. Yuh can't watch blues and know weh pan yuh nuh move. Yuh get the remedy one day. Do what, blues? Mek certain seh unu check in a daytime with the man down deh so, brother. And find out seh him a seh something to unu. If unu mek him lay down deh, yuh know. Hey. Fuck. Yeah, unu life will lay down deh and nah move, yuh know. Yuh seh is a man weh like sleep. To this. Huh? Yuh seh is a man weh like sleep. Eh? Him like sleep. Yes, if unu mek him drop inna that bit deh fi start sleep, sleep. Yeah. Him wi deh deh a sleep fi ever, yuh know. Yeah, so yuh can't allow him fi take up that habit. No, yuh can't allow him mek him take bed. No, no, no. Have to wake him, wake him. Can't allow him fi take bed. Wake him during the day. A true man a tell yuh, cat. Inna evening come in, yuh wake him, yuh wake him. Yeah, check him. Yeah, yuh can't allow him fi sleep so straight. Yuh allow him a sleep straight, the boy. When night time him nuh wake. Sleep pon yuh, yuh fuck. Yeah, man. When night time him nuh wake up fi true, man. Stay deh, nuh know. But nuff man nuh know seh a that. Yeah, yeah. Nuff man a pay attention to work, money, and all type of different thing, yuh know. Yeah, and nah check. And nah realize seh fi check in with the brother down deh so, yuh know. Yeah. Find out if him a sleep. Find out seh such man a sleep straight. Yeah, yeah. No, nah, if yuh nuh pay such man no mind, him wi nuh pay yuh nothing, yuh know. Yeah, man, a true dat, a true dat, a true, true, true. Yuh haffi pay him mind, yuh know. Fuck, yuh know. Such man a something weh need attention. Attention, brother. Yeah, yeah. Yeah, man. True, yeah. Yuh know, a right something. A real thing, man. So, gentle people, unu can understand weh God seh. Unu nuh fi lef up such man, so yuh hear? Yeah, man. Yeah, unu fi see him more attention. A true. True, yeah. Then a real thing when yuh look inna him, yeah, then when yuh look into weh man seh, yeah. Yeah, man, look inna him, cat, man. Look inna him, man. Or tek off yuh glasses. Mi nuh have a rassclaat a look inna yuh. Yuh nuh see dat? Then yuh nuh see weh man a seh? Yeah, man, yeah, man, yuh can't mek yuh can't look inna it, cat, man. Yuh can't mek God be asleep fi Yeah, man, look inna it, man. Nuh reach mi yet fi mi see it. Look inna it, cat. Yuh can't look inna it. Find out. Dat di man. A one thing mi know, yuh know. Like it a reach bush. Man seh yuh fi keep checking. Principal whisper and tell mi, but him just fuck up. Lef mi alone, I nuh bother wid dat. Mi like di encouragement, Principal. Oh, yuh mean, boss? Yeah, man. A real meds. Check wid.